Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning May shata 28 ya shana lu lata shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw nna madun sa wa na nngai. KIA masat langai dap ba makawp maga ginra rai nga ai Sumpra Bum majan a majaw, hpyen koi yen wa ai mungshawa ni hpe, dingdung ginwang ginjaw salang ni kawn May shata 19 ya shani kawn sa du kawan ai lam nga ai re. Dingdung ginwang ginjaw pati komiti amu madu hte salang nkau mi kawn, lai wa sai ten hta, Myen mung asuya kaw nna up hkang nga ai Sumpra Bum myu hpe padang dip zing la lu sai re majaw, tinang shanglawt asuya kawn bai up hkang sa wa na rai nna, hpyen koi yen nga ai mungshawa ni hpe KIO KIA a up hkang masa lam ni hpe mungshawa ni chye na hkawn hkrang lu hkra, tsun sang lang ai lam ni galaw sai re. Hpawng lamang hta shanglawt asuya kaw na hkam ja lam hte, hpaji lam ni hpe mung gara hku woi awn galaw sa na ngu ai lawng lam ni hpe, dingdung ginwang ginjaw hkam ja du hte, hpaji du kawn tsun sang lang jahpra dan ai lam ni mung galaw sai re lam chye lu ai. Hpyen majan a majaw koi yen hkrum nga ai mungshawa ni gaw ndai zawn re, yak hkak ai aten ladaw ni a majaw, tinang a kashu kasha ni a prat shawng lam ni hpang hkrat wa na hpe mung garai myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Uma shi tang madun da ai. Kamai Byu Ha Kawng kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte ginra Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn, mare makau grup yin hkan hpyen shamu shamawt ai lam ni, dingyang galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang nga ma ai lam sagawn chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpung ni gaw, ndai laman laklai nna hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung mare masha ni hpe mung jahkrit shama rim san jep ai lam ni galaw nga ai majaw, mungshawa ni gaw hkrit tsang nna sha nga nga ra ai lam chye lu ai. Lai wa sai May shata 23 ya shani hta mung, Kamai Byu Ha Kawng na Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni, Namsi En mare na mungshawa masha marai 30 jan hpe rim san jep nna, dum nta hkan shang sawk jep ai lam ni galaw lai wa sai re hpe mung chye lu ai. Ya aten Kamai myu kata hte makau grup yin hkan na mung mare masha ni gaw, mare kata gasap poi ni byin wa na hpe hkrit tsang nga ai majaw, nkau gaw shimlum dum ai shara de gan koi yen nga ma ai lam chye lu ai. Myitkyina ginra hta ndai laman phone line hte internet line ni jahkring hkring pat shatsang hkrum nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Laman hta MPT phone line hte Atam phone line ni hpe hpaw dat pat dat rai nna, shanhte kam ai hku chyinglau nga ai majaw, phone line internet line ni lang nna bungli galaw nga ai ni a matu mayak nga wa ai re nga nna, Myitkyina ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Ooredoo phone kat gaw aten hpring ngu na lang mai nga ai rai tim, nkau shara hkan gaw internet sha mai lang nna, phone n mai shaga ai masa re majaw, phone line hte internet line ni hpe jahkring hkring pat shatsang ya ai kaw na, aten galu n lu lang mat yang gaw, phone line, internet line lang na, madung bungli galaw nga ai ni gaw, bungli gan jahkring kau ra ai masa pyi du wa mai ai nga nna, matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.